Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Ngo Susmita Gomang, odokké ngok channel sém appíngé kala débilang. Silo ngolu Bohag Bihur upolokke ngo silo goru írkolo gídak, odokké kala duto ngok video sém appíngé yabilang, skip mapé first dokké hek dopé appíngé kala dubilang. Supak ngolu gíl gídak, appíngé kala dulang ngoluk suk írnam dém. So finally ngolu gípítomang supak ané sopé goru írkolo, odokké appíngé kala duto ngoluk goru írto sém. Odokké ngolu appíngé keliya goru írkam siya, odokké nolu írkabone? Odokké nolu silo goru gela okkapé mésurang, méporang né kapé? Mépora. Mépora. Gai mépo. Aru woi woi nolu gítang. Kai írpangai supak. Nam kídém kato édémpé ngolu appíngé írdung, odokké bulu sin aké írkabong sé baru talang kílík sé bulu dungabla dung. Émpidaggom sin bulu bolo supak íradung aké gílen gela, odokké appíngé kala dutok ngolu írnam kídém kapé kapé írdoji. Odokké silo appíngé mépopénam diné baru ngolukké Bohag Bihur upolokke, odokké ngoluk goru írnam kílík sémpé aipé appíngé konéng sin kosin appíngé írdung. Ngoluk ané kílík sé bulu. Pela Ayang aru Ras. Hai. Aru Ayang. Pak ursupoyé appíngé. অ চেংনাং গছে বনে সলালে পাত, অ চেংনাং গৰুচালে লগালে মাত, অ চেংনাং আমি অসমীয়া, বিহুতে যে বলিয়া, বিহু বিহু লাগিলে। So finally ngolu supak gísadakubo ursu gela, odokké appíngé keli gela, odokké supak ngolu aké ngatkang émpidaggom sin ngatmang kintu appíngé keli larai kintu ngolu lagi dagam na, héma jogo bomdaku, odokké supak ngo ajon sém, odokké goru maboko lagiyé, kato, kai hoi. Kai? Appíngé kala duto ngolu goru maboko lagídak ngo ajon délang ngo. Odokké supak ngolu goru kaka, émpidaggom sin supak bíkké goru ma yokkang émpil bí keli latomang émpil. So finally supak ngolu gídakkubong goru írgela appíngé, odokké akéré gole no bomdak émpidaggom sin ngolu gídakkubong supak, odokké ngolu gíkunam sém ajo kala duto, odokké silo ngolu goru írgela appíngé mépokang, téraggom sin dang okka ajoko problem kang mane gakam surung émna, odokké alé sok bulu ajoko édémpé bulu agat lagile mane téraggom sin da, téraggom sin mépokang appíngé silo írkol gela, odokké supak ngolu gíyadakkubo. Kala duto. Video sém sogolok homapto homna marubong, odokké ngok video sé kapé kapé ikaji, odokké appíngé ngom comment box do jonai bilang, odokké aimanggom sin appíngé méinsul kabilang, odokké ngok channel sém appíngé like, share, odokké appíngé subscribe pénam mitpan suka édíko views sé arakji, édémípé noluk ayang kokki subscribe pé lagidak noluk do. Like bilang, subscribe bilang, comment aina aina comment bilang. Odokké bík channel sém aina aina vlog ayapé, like bilang, subscribe bilang. Bye bye. Bye bye guys.